Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ կարողացաք Տէրոջը տունը գալ, միասնաբար զինք պաշտելու, նաեւ իր խօսքով սնանելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 7-րդ շարականը, «Քրիստոսի մէջ մեր յայտնեցաւ»։ Քրիստոսի մէջ մեր յայտնեցաւ, որ են Աստուած, ազգ բազմեցաւ, խաղաղութեան ձայն հնչեցաւ, սուրբ ողջոյնի հրաման տուաւ։ Եկեղեցիս միանձն եղեր, համբոյրս հօր լման տուաւ, թշնամութիւնը հեռացաւ, սէր ընդհանուրը սփռեցաւ։ Արդ պաշտօնեայք դարձեալ ըսայն, դուք օրհնութիւն ի մի բերան, միասնական Աստուածութեան, որում սիրով բերկրեն սրբան։ Ամէն։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 20, Աստուածաշունչ Մատեան։ Ով Տէր, քու խօսքդ յաւիտեան հաստատ է երկինքի մէջ, որչափ կը սիրեմ քու օրէնքդ, այն է ամէն օր իմ մտածութիւնս։ Քու պատուիրաններդ զիս իմ թշնամիներէս իմաստուն ըրին, քանզի անոնք միշտ իմ քովս են։ Իմ ուսուցիչներէս աւելի հանճարեղ եղայ, վասն զի քու վկայութիւններդ իմ մտածութիւնս են։ Ծերերէն աւելի իմաստուն եղայ, վասն զի քու հրամաններդ պահեցի։ Ամէն գէշ ճամբայէ իմ ոտքերս ետ քաշեցի, որպէս զի քու խօսքդ պահեմ։ Քու դատաստաններէդ չխոտորեցայ, վասն զի դուն սորվեցուցիր ինծի։ Որչափ քաղցր է քու խօսքդ իմ քիմքիս, մեղրէն աւելի անուշ է իմ բերնիս։ Քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է ու իմ շաւիղներուս լոյս։ Դուն հաստատ կեցիր այն բաներուն մէջ, զորոնք սորվեցար ու հաւատացիր, վասն զի գիտես թէ որմէ սորված ես։ Նաեւ քու մանկութենէդ ի վեր սուրբ գրքերը գիտես, որոնք կրնան իմաստուն ընել քեզ փրկուելու Քրիստոս Յիսուսի վրայ եղած հաւատքովը։ Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է եւ օգտակար է սորվեցնելու, յանդիմանելու, շտկելու եւ արդարութեան խրատելու համար, որպէս զի Աստուծոյ մարդը կատարեալ ըլլայ, ամէն բարի գործերու պատրաստուած։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր երկնաւոր Հայրը, սրտանց փառք կու տանք այս տէրունական օրուան համար։ Փառք քեզ, Տէր։ Գոհունակութեամբ, Տէր, ներկայութեանդ մէջ կու գանք միաբերան մեր սրտին շնորհակալութիւնները յայտնելու։ Այո, Տէր, ոչ թէ միայն շնորհակալութիւն յայտնելու, այլ քեզ պաշտելու եկած ենք, Այո, Տէր։ քեզ հետ հաղորդակցելու եկած ենք, քու ձայնդ լսելու եկած ենք եւ փառք կու տանք, որ խոստմանդ համաձայն մեր մէջ ներկայ ես։ Հաւատքով կու գանք, Տէր, երկիւղածութեամբ կը մօտենանք քու մեծափառութեանդ առջեւ եւ, Տէր, որքան շնորհակալութիւն կը յայտնենք քու խօսքիդ համար, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք։ Մանաւանդ, Տէր, այն բոլոր հոգեւոր օրհնութիւններուն համար, որոնք կը վայելենք այս չար աշխարհի մէջ։ Փառք կու տանք Սուրբ Հոգւոյն բնակութեան համար մեր սրտերուն մէջ։ Այո, Տէր, ան մեզ կը մխիթարէ, կը քաջալերէ, կը զօրացնէ, կ'ուղղէ եւ, Տէր, խօսքդ հասկնալի կը դարձնէ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, փառք կու տանք եւ կ'աղօթենք, որ այս պահը յատուկ կերպով օրհնես բոլորիս, Տէր, ներկայութեամբդ, խօսքովդ, Տէր, այնպէս մը օրհնես եւ քու Հոգիդ այնպէս մը գործէ, որ, Տէր, մենք աւելի յառաջ երթանք, աւելի աճինք, աւելի զօրանանք, աւելի, Տէր, պտղաբեր կեանքեր ապրելով քու անուանդ պատիւ բերող զաւակներ դառնանք։ Փառք կու տանք, Տէր, շնորհակալ ենք, որ ամէն օր քու ներկայութիւնովդ եւ խօսքովդ մեզ կ'առաջնորդես։ Այո, Տէր, եթէ քեզ չունենայինք, ամենախղճալի մարդիկը պիտի ըլլայինք, բայց փառք կու տանք, որ դուն ես մեր յոյսը եւ լոյսը։ Տէր, մեր խնդրանքներն ալ քեզի կը բերենք, հիւանդներ կան, անկողինի կը ծառայեն, կ'աղօթեմ, որ, Տէր, բոլորին օգնութեան հասնիս, իրենց անուններով քու շնորհաց գահիդ առջեւ կը բերենք, Տէր, որպէսզի բոլորին կատարելապէս բժշկես։ Տէր, յիշէ մեր հայրենիքը, այցելես մեր ժողովուրդին ալ, քու Հոգիդ գործէ, Տէր, այս վերջին օրերու մէջ, որպէսզի ազգովին քեզի մօտ ըլլանք եւ մեր սիրտը քեզ պաշտէ, մեր սրտերը քու վրադ կառչած մնան, ոչ թէ միայն շրթներով քեզ պաշտենք, հապա, Տէր, հոգիով եւ հնազանդ ըլլանք քու պատուէրիդ, որ ըսիր՝ «Գացէք բոլոր աշխարհը աւետարանը քարոզեցէք»։ Այսպէսով ըլլանք ժողովուրդ մը, որ մեր շուրջը գտնուող մարդոց աղ եւ լոյս պիտի դառնայ։ Այս բոլորը անարժանաբար կը խնդրենք, ով Հայր, մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Պաշտենք մեր Տէրը երգելով 568-րդ երգը, «Մենք չենք ձգեր Սուրբ Գիրքը»։ Մենք չենք ձգեր Սուրբ Գիրքը, Աստուածաշունչ մատեան, քանզի մանկանց է առաջնորդ, ծերոց ալ գաւազան։ Ճրագ է ան, լոյս փառաւոր, կու տայ մեր մութ ճամբուն, կը ցուցնէ փառք երկնաւոր բնակարան սիրուն։ Մենք չենք ձգեր Սուրբ Գիրքը, Աստուածաշունչ մատեան, քանզի մանկանց է առաջնորդ, ծերոց ալ գաւազան։ Մենք չենք ձգեր Սուրբ Գիրքը, քանզի միայն անկէ երկնից ճամբան կրնանք գտնել, փախչիլ ալ դժոխքէ։ Անոր մէջ կը կարդանք, թէ ով իջաւ հոս երկինքէն, որ իր արիւնը թափելով մեզ ազատէ մեղքէն։ Մենք չենք ձգեր Սուրբ Գիրքը, Աստուածաշունչ մատեան, քանզի մանկանց է առաջնորդ, ծերոց ալ գաւազան։ Մենք չենք ձգեր Սուրբ Գիրքը, այլ քարոզենք պիտի, որ արձագանգը ազգերէն, ծովէն անդին լսուի։ Եւ փրկութեանը ձայն լսեն մարդիկ ամէն երկիր։ Մենք ալ Տէրոջը սուրբ խօսքէն Փառաբանութիւնը շարունակենք երգելով 265-րդ երգը, որուն չորրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ Երբ քալենք Տէրոջ հետ ու խօսքով կէտ առ կէտ։ Երբ քալենք Տէրոջ հետ ու խօսքով կէտ առ կէտ, նա լուսաւոր է միշտ մեր ճամբան։ Մինչ կ'ընենք կամքն իրեն, պիտ քալէ մեր քովէն, եւ անոնց հետ որ կը նազանդին, միշտ նազանդէ, գրչի վստահելով, քանզի կ'ըլլաս երջանիկ, լոկ անոր անսալով։ Շուքեր մութ երբ իյնան, սեւ ամպեր փարատի շուտով պիտ ժպիտէ, արտասուք, տարակոյս, հառաչներ ալ անյոյս, առաջէն պիտի երբ նազանդի, միշտ նազանդէ, գրչին վստահելով, քանզի կ'ըլլաս երջանիկ, լոկ անոր անսալով։ Այն ատեն մենք ցնծուն պիտ նստինք ոտքերուն, կամ քալենք իրեն հետ ամէն տեղ, կատարենք ինչ ըսէ, երթանք ուր որ ղրկէ, վստահինք անվախ ու նազանդի։ Միշտ նազանդէ, գրչին վստահելով, քանզի կ'ըլլաս երջանիկ, լոկ անոր անսալով։ Ինչպէս տեսաք, այսօրուան թէ ընթերցումը, թէ երգերը Աստուծոյ խօսքին վրայ հիմնուած են, եւ Աստուծոյ խօսքին մէջ շատ յստակ կերպով համար մը կայ, որ կ'ըսէ. «Կրթէ մանուկը իր ճամբան սկսած ատենը, որպէսզի ծերութեան ատեն ալ անկէ չխոտորի»։ Պիտի խնդրէի, որ Լեւոն եղբայրը բեմ յառաջանայ եւ մեզի իր մեներգը կատարէ «Գեղեցիկ ձեռքեր» փոքրիկ երգով, որմէ յետոյ Արա եղբայրը պիտի շարունակէ։ պատուէր գործէն։ Ինչ գեղեցիկ ան աչքեր փոքրիկ, վառուած լուսոյ երկինքէն։ Լեւոն եղբայր, Մարիթա քոյր, այսօրուայ մեր պաշտամունքը յատուկ բնոյթ ալ կը կրէ։ Շատ ուրախ ենք, որ Արան եւ Սեդան իրենց անուշիկ փոքրիկը, Օլիվիա Կրէյսը Տէրոջը պիտի նուիրեն։ Այնպէս որ պիտի հրաւիրեմ, որպէսզի առջեւ գան։ Առաջ որ աղօթք մը ընենք, կարեւոր կէտ մը կ'ուզեմ շեշտել։ Փոքրիկներու նուիրումը Աստուածաշունչի հիմք ունեցող արարք մըն է։ Աստուծոյ խօսքը կը թելադրէ, որպէսզի մենք մանուկները կրթենք Տէրոջը ճամբուն մէջ, եւ Տէր Յիսուս ալ, երբ որ մանուկները բերին անոր, ընդունեց, օրհնեց զինքը, այնպէս որ շատ բարի սուրբգրային սովորութիւն մըն է, մենք քրիստոնեաներս մեր փոքրիկները Տէրոջը կը յանձնենք անոր շնորհքին։ Հրամմեցէք, Արա եւ Սեդա։ Արի, Արա նոյնը չէ կարծես քիչ մը։ Կարեւոր կէտ մը կ'ուզեմ շեշտել, որ մեր զաւակները Աստուծոյ կողմէ նուէրներ կը տրուին մեզի։ Այնպէս որ մեր զաւակներու սեփականատէրը մենք չենք։ Մենք մեր փոքրիկները որպէս նուէր կ'ընդունինք եւ կ'ուզենք դաստիարակել Աստուծոյ ճամբուն մէջ, Աստուծոյ վախովը, եւ մեր կամքով կը նուիրենք, բայց երբ կը մեծնան մեր փոքրիկները Աստուծոյ խօսքով, իրենք պէտք է ընտրեն Տէր Յիսուսը որպէս փրկիչ։ Այնպէս որ սխալ ըմբռնումը երբ ունենանք, սխալ վարմունք պիտի ունենանք մեր զաւակներուն հետ։ Մեր զաւակները առարկաներ չեն, կը գործածենք ինչպէս որ ուզենք։ Հոգի ունեցող էակի մը սեփականատէրը միայն Աստուած ինքն է։ Բայց փառք կու տանք, որ ան նուէրներով մեզ կ'օրհնէ, որոնցմէ մէկն է մեր փոքրիկները։ Եւ այսօր Օլիվիա Կրէյսը Տէրոջը շնորհքին պիտի յանձնենք, անոր ձեռքերուն աղօթքով, եւ պիտի խնդրենք, որ Աստուած իմաստութիւն տայ Արիին եւ Սեդային, որպէսզի կարենան դաստիարակել եւ մեծցնեն Աստուծոյ վախով։ Պիտի խնդրեմ, որ ոտքի վրայ կենանք բոլորս։ Ով Տէր, փառք կու տանք քեզի քու բարիքներուդ եւ շնորհքներուդ համար, որոնք կը վայելենք։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այս պահուս յատուկ կերպով փառք կու տանք Օլիվիա Կրէյսին համար։ Այո, Տէր, այս մեծ նուէրը, որ դուն տուիր Արիին, Սեդային, կ'աղօթենք եւ քու ձեռքերուդ կը յանձնենք, քու շնորհքիդ կը յանձնենք։ Կ'աղօթենք, որ քու շնորհքիդ մէջ աճի եւ, Տէր, քու ճամբաներուդ մէջ մեծնայ։ Կ'աղօթենք յատուկ կերպով Արիին եւ Սեդային իմաստութեամբդ օժտես, որպէսզի կարենան, Տէր, առաջնորդել այս փոքրիկը քու ճամբաներուդ մէջ։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, քու բարի ձեռքերդ միշտ Օլիվիա Կրէյսի վրայ ըլլայ, պահէ զինքը ամէն տեսակի վտանգներէ, փորձանքներէ, եւ այսպէս, ով Տէր, երբ մեծնայ, քու ձեռքերուդ մէջ ընտիր անօթ մը դառնայ։ Փառքիդ համար կը խնդրենք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Այս առթիւ կ'ուզէի շնորհաւորել Եափուճեան եւ Պոյաճեան ընտանիքները, եւ Տէրը օրհնէ զիրենք եւ Օլիվիա Կրէյսն ալ օրհնէ իր կեանքի ամէն մէկ հանգրուանին մէջ։ Տէրը Օլիվիային հետ ըլլայ, առաջնորդէ, ուղղէ եւ պաշտպանէ զինք։ Աստուծոյ խօսքէն համար մը պիտի կարդամ, որ փոխադարձ ընթերցանութեան մէջ ալ կարդացինք միասնաբար, որ կը գտնուի այդ համարը Երկրորդ Տիմոթէոսի 3-րդ գլուխի մէջ, 16-րդ համարն է, ուր կ'ըսէ. «Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է եւ օգտակար է սորվեցնելու, յանդիմանելու, շտկելու եւ արդարութեան խրատելու համար»։ Նիւթս պիտի ըլլայ Սուրբ Գիրքը։ Հոկտեմբեր ամսուան մէջ կը գտնուինք եւ որովհետեւ հոկտեմբեր ամիսը մշակոյթի ամիս կը կոչուի, կը փափաքիմ, որ այս կիրակին Սուրբ Գիրքի մասին խօսիլ։ Յաճախ կը հարցուի. Սուրբ Գիրքը, զոր կ'ընդունինք որպէս Աստուծոյ կողմէ մեզի տրուած չափանիշ, կը կարդանք, կը քարոզենք եւ մեզի կ'ըսեն, որ պէտք է հնազանդիք, արդեօք հարազա՞տ է, վստահելի՞ է։ Ապացոյցեր ունի՞նք, որ մեր բռնած ու քարոզած, հաւատացած Սուրբ Գիրքը Աստուածաշունչ է։ Եւ գիտէք, որ միայն հայերէն Սուրբ Գիրքերուն վրայ արձանագրուած է Աստուածաշունչ, գրեթէ բոլոր լեզուներուն Սուրբ Գիրք թարգմանուած է։ Ընդարձակ նիւթ մըն է, շատ ընդարձակ նիւթ մըն է, միեւնոյն ատեն չափազանց հաճելի նիւթ մըն է եւ հաւատքը ամրապնդող նիւթ մըն է։ Սակայն միայն այսօր կ'ուզեմ խօսիլ եւ անմիջապէս անցնելով մեր նիւթին, կ'ըսենք, Սուրբ Գիրքը 1600 տարուայ ընթացքին մօտաւորապէս գրուեցաւ եւ տարբեր անձերու կողմէ եւ տարբեր ժամանակաշրջաններու մէջ գրուեցան։ 66 գիրքերէ կը բաղկանայ, մօտ 30 անձերու կողմէ գրուած։ Գրողներուն մէջ կային դատաւորներ, բանաստեղծներ, մարգարէներ, ոմանք յայտնի անձնաւորութիւններ էին, ոմանք ոչ, ձկնորսներ, մաքս հաւաքողներ, բժիշկներ։ Գրուեցան կրօնական եւ քաղաքական տարբեր ժամանակաշրջաններու մէջ, սակայն գլխաւոր նիւթը մէկ է՝ Աստուծոյ փրկութեան ծրագիրը, որ Յիսուս Քրիստոսով կատարուեցաւ։ Պիտի չխօսիմ Սուրբ Գիրքին ճամբորդութեան մասին, թէ ան ինչ հանգրուաններէ անցաւ, մինչեւ որ եկեղեցւոյ հայրեր ընդունեցին Աստուածաշունչ ըլլալը։ Պիտի չխօսիմ անվաւեր աւետարաններու մասին, որ կը շրջագայէին քրիստոնէական շրջանակներու մէջ։ Պիտի չխօսիմ Սուրբ Գիրքի բաժանումներու մասին՝ նախապատրաստութիւն, աւետարանները, Գործք Առաքելոցը, նամակները եւ Յայտնութիւն Յովհաննուն։ Սուրբ Գիրքին Աստուածաշունչ ըլլալուն մի քանի ապացոյցերը պիտի յիշեմ, առանց մանրամասնութեան երթալու, եւ ետքը պիտի շեշտեմ անոր յատկութիւններուն մասին։ Քրիստոնեաներուն մեծամասնութիւնը կը հաւատան Սուրբ Գիրքին, որպէս թէ Սուրբ Գիրք է, սակայն առանց գիտնալու, թէ ինչ գրուած է։ Չեն գիտեր։ Եւ չեն հարցներ ալ, բայց փառք կու տանք Աստուծոյ, որ Աստուածաշունչը Աստուծոյ խօսքն է, եւ մենք շատ ապացոյցեր ունինք։ Սակայն կարեւորը մեր դիրքը Աստուծոյ խօսքին հանդէպ ինչ ըլլալու է։ Հոս է հարցը։ Ուրեմն, առաջին ապացոյցը, մէկ, ձեռագիրներու շատութիւնն է։ Չեմ ուզեր ձեր միտքը յոգնեցնել եւ մանրամասնութեան պիտի չերթամ։ Մօտաւորապէս 20,000 ձեռագիրներ կան այսօր թանգարաններու մէջ եւ ամենահինը 130 թուականին թուականէն մնացած է։ Երկրորդը ներքին վկայութիւններն են։ Սուրբ Գիրքը դուրսի վկայութիւններէն աւելի ներքին վկայութիւններ ունի, որ կը հաստատեն, թէ Աստուածաշունչ է։ Երեք, պատմական վկայութիւններ կան։ Անհաւատ պատմաբաններ կը խօսին Սուրբ Գիրքի մասին։ Քրիստոնէութեան մասին, որ Սուրբ Գիրքէն ծագում առած է, առաջ Աստուծոյ խօսքը, ետքը քրիստոնէութիւնը, հեթանոս կայսրեր խօսած են քրիստոնեաներու մասին։ Չորս, մարգարէութիւններ կը հաստատեն, թէ Սուրբ Գիրքը Աստուածաշունչ է։ Ըլլայ հրեայ ժողովուրդին նկատմամբ, ըլլայ Տէր Յիսուսի վրայ եղած մարգարէութիւններ եւ մանաւանդ վերջին օրերու մէջ ըլլալիք մարգարէութիւնները։ Ասոնք բոլորը հարիւրաւոր տարիներ առաջ գրուած են եւ լի ու լի կը կատարուին։ Հինգ, Սուրբ Գիրքին մարդոց վրայ թողած ազդեցութիւնը կը հաստատէ, թէ մեր քարոզած գիրքը Աստուածաշունչ է։ Աստուածաշունչ է։ Վեց, Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած Աստուծոյ մարդոց անկումները եւ անոնց գործած մեղքերը կը հաստատեն, թէ Աստուածաշունչ է։ Եւ ոչ թէ մարդկային մտքի արտադրութիւն։ Ո՞վ պիտի արձանագրէ Դաւիթի նման, Սամսոնի նման, Նոյի նման մարդոց անկումները եւ գործած մեղքերը։ Եթէ ես ըլլայի Դաւիթի պատմութիւնը գրելու ատեն, երբ հասնէի հոն, ուր ինքը մեղք գործեց, գրիչս մէկ կողմ պիտի դնէի, պիտի ըսէի. «Ամօթ է, Դաւիթի նման մէկը, անոր մեղքը գրեմ, չէ, ջանըմ, ամօթ է», եւ պիտի դարձնէի։ Բայց Սուրբ Գիրքը Աստուածաշունչ է, որտեղ Աստուծոյ Հոգին ներշնչեց իր ծառաներուն եւ ըսաւ. «Գրեցէք, գրեցէք»։ Այնպէս որ, որքան որ ժամանակս կը թոյլատրէ, կ'ուզեմ խօսիլ Աստուածաշունչի յատկութիւններու մասին։ Եւ այս յատկութիւնները, զոր պիտի յիշեմ, ցոյց կու տան, թէ Սուրբ Գիրքը Աստուածաշունչ է։ Առաջին յատկութիւնը՝ մեղաւոր մարդուն վերստին ծնունդ կու տայ։ Առաքեալը կ'ըսէ Յակոբոս 1:23. «Նորէն ծնած ըլլալով, ոչ թէ ապականացու սերմէն, հապա անապականացու Աստուծոյ, անապականացուէն Աստուծոյ կենդանի ու յաւիտենական խօսքովը»։ Մարդ նորէն կը ծնանի Աստուծոյ խօսքովը։ Գիտէ՞ք թէ վերստին ծնունդը հրաշքներուն հրաշքն է, Աստուծոյ խօսքով։ Եւ այս հրաշքը միայն Աստուծոյ խօսքի միջոցով կարելի է։ Ո՞վ կրնայ մարդուն սիրտը փոխել։ Ո՞վ գիրք մը կարդացած է ու սիրտը փոխուած է, կեանքը յեղաշրջուած է։ Ո՞վ գիրք մը կարդալով Աստուծոյ որդի ըլլալու գիտակցութիւնը ունեցած է։ Իրեններուն եկաւ եւ իրենները զինք չընդունեցին։ Բայց անոնք, որոնք զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ, իրաւունք տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու։ Ո՞ր գիրքը կը վստահեցնէ։ Չկայ, չկայ։ Որեւէ կրօնքի մէջ մէկը չի յանդգնիր ըսելու, որ դուն Աստուծոյ որդի ես, մեղայ, մեղայ կ'ըսեն։ Աստուած ո՞ւր, դուն ո՞ւր։ Քրիստոնէութեան մէջ մեղաւորը, այո, Աստուծոյ որդի կը դառնայ, որովհետեւ անոր Յիսուսը ընդունելով խօսքը, Աւետարանի բարի լուրը լսեց, հաւատք ընծայեց եւ այդ խօսքը իրեն վերստին ծնունդ տուաւ։ Եւ այսպէս այդ իրաւունքը ունեցաւ։ Մեղքերու թողութեան եւ յաւիտենական կեանքի յոյսը ունենալուն գիտակցութիւնը կ'ունենայ։ Մենք չենք զգար, որ յաւիտենական կեանք ունինք։ Մենք չենք զգար, որ մեր մեղքերը ներուած են։ Գիտես, ես կը զգամ, որ յաւիտենական կեանք ունիմ, ալ որ կը զգամ, ոչ։ Մենք գիտենք, գիտենք, գիտենք։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Գիտենք, գիտենք, ան որ Աստուծմէ ծնած է, յաւիտենական կեանք ունի։ Ան որ Որդին ընդունած է, կեանք ունի»։ Որովհետեւ Որդին, որ ըսաւ. «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը»։ Ուրեմն Որդին ընդունողը կեանք ստացած կ'ըլլայ։ Եւ այս գիտենք, ոչ թէ թերեւս, երանի, գիտենք։ Միայն Աստուածաշունչը կ'երաշխաւորէ այս գիտակցութիւնը, ուրիշ ոչ մէկ բան։ Աստուծոյ խօսքին մէջ զօրութիւն կայ, կեանք կայ, որովհետեւ անոնք կենդանի Աստուծոյ կողմէ կու գան։ Եւ կարող է այդ խօսքը մեղքի մէջ մեռած մարդուն հոգին կենդանացնել։ Ի՞նչ է վերստին ծնունդը, ի՞նչ է born again, որ կ'ըսեն, ի՞նչը կը ծնի, հոգին կը ծնի, միտքը, զգացումները, կամքը մեռած է, մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էիք, ինք ձեզ կենդանացուց, կ'ըսէ։ Ի՞նչը կենդանացուց, մեռած հոգին։ Ինչպէս Աստուծոյ խօսքով։ Փառք կու տանք, որ Աստուծոյ խօսքը կ'ընէ այդ բանը, կը կենդանացնէ եւ զայն նոր ստեղծուած մը կ'ընէ։ Մեր Տէրը ըսաւ Յովհաննու 5:25-ի մէջ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, որ ժամանակ պիտի գայ եւ ալ հիմա է, հիմա է, երբ մեռելները պիտի լսեն Աստուծոյ Որդւոյն ձայնը, եւ անոնք որ կը լսեն, պիտի ապրին»։ Հոգին կ'ակնարկէ։ Հիմա պիտի լսեն Յիսուսին ձայնը, անոր խօսքը, իսկ 28-ին մէջ կ'ըսէ. «Ասոր վրայ մի զարմանաք, վասն զի ժամանակ պիտի գայ, երբ բոլոր գերեզմաններու մէջ եղողները անոր ձայնը պիտի լսեն ու դուրս պիտի գան»։ Աստուծոյ խօսքին մէջ զօրութիւն կայ։ «Ղազարոս, դուրս ելիր», ըսաւ։ Այդ խօսքերը Ղազարոսին ներսիդին մէջ կեանք ստեղծեց եւ դուրս ելաւ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ես ամօթ չեմ սեպեր աւետարանը»։ Ինչո՞ւ։ Քանզի Աստուծոյ զօրութիւնն է բոլոր հաւատացողներուն համար, անոնց կենդանացնելու։ Այսինքն, երբ մեղաւորը Աստուծոյ խօսքը կը լսէ, աւետարանի, փրկութեան աւետարանը կը լսէ եւ հաւատք կ'ընծայէ իր լսածին, կը հաւատայ, կը կենդանանայ։ Նոր մարդ կ'ըլլայ, նոր արարած կ'ըլլայ։ Կրնայ մարդ ըսել. «Ատ ինչ առասպելներ է։ Ես չեմ հաւատար, եղած տեղը կը մնամ, մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ»։ Այսօր, սակայն, բիւրաւորներ կը վկայեն ամէն ազգէ, ցեղէ, գոյնէ, լեզուէ, որ երբ աւետարանին հաւատացին, անոնց սիրտը փոխուեցաւ եւ կեանքը յեղաշրջուեցան։ Իրենց մեռած հոգին վերստին ծնաւ։ Մարդիկ հաւատան կամ ոչ, փորձառութեան դէմ որեւէ մէկը չի կրնար կենալ։ Որեւէ մէկը։ Ինծի համար կ'ըսեմ, իմ նման բիւրաւորներ կան, եթէ ամբողջ աշխարհ դէմս կենայ եւ ըսէ. «Հաւատացածդ պարապ բան է», ես անոնց դէմ կրնամ կենալ, որտեղ փորձառութիւն ունիմ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսը տեսայ, անունովս կանչեց։ Փորձառութեան մէկը չի կրնար դէմ կենալ։ Քանսերի հիւանդութիւնով մէկը կը տառապի, պառաւին մէկը կու գայ եւ կ'ըսէ. «Ասիկա առ, ասիկա յատուկ տերեւներէ շինուած հիւթեր է, հեղուկներ է, առ կը բժշկուիս»։ Կը բժշկուի, բժիշկին կ'երթայ, բժիշկը. «Ես չեմ հաւատար»։ «Մի հաւատար, ես բժշկուեցայ, հաւատաս կամ ոչ»։ Այնպէս որ այս փորձառութեան հակառակ չես կրնար կենալ։ Վերստին ծնունդը փորձառութիւն է, եւ այս գործողութիւնը մարդու մէջ միայն Աստուածաշունչը կ'ընէ, Աստուծոյ խօսքը։ Սուրբ Գիրքը աշխարհի վրայ մնայուն հրաշք մըն է։ Սուրբ Գիրքը որեւէ գիրքի հետ կարելի չէ բաղդատել։ Այո, ան հին գիրք է, սակայն հինցած չէ, հինցած չէ։ Ամէն օր նոր է իր զօրութեամբ եւ իր հրաշքներով։ Երկրորդ յատկութիւն, ուրեմն առաջինը ի՞նչ կ'ընէ խօսքը, մարդուն կեանք կու տայ, կեանք կու տայ։ Եւ ասի փորձառութիւն է։ Երբ որ կը խօսիմ, մեծ հայրիկէս պատմութիւն լսելով ձեզի չեմ խօսիր։ Փորձառութիւն է, փորձառութիւն։ Աստուծոյ խօսքը կեանք կու տայ, մարդուն նոր ստեղծուած կ'ընէ։ Անոր համար առաքեալը կ'ըսէ. «Եթէ մէկը Քրիստոսի մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ահա ամէն բան նոր եղան»։ Երկրորդ յատկութիւն, Սուրբ Գիրքը սրբող, մաքրող յատկութիւն ունի։ Մեր Տէրը իր բարեխօսական աղօթքի մէջ ըսաւ. «Հայր, սրբէ զանոնք քու ճշմարտութիւնովդ, քու խօսքդ ճշմարտութիւն է»։ Յովհաննու 17:17։ Ի՞նչը կը սրբէ, խօսքը ի՞նչը կը սրբէ, մարդու մէջ ի՞նչ բանն է, որ սրբուելու, մաքրուելու կարիքը ունի։ Սիրտը։ Սիրտը, մսեղէն սիրտի մասին չենք խօսիր։ Յաճախ ըսած ենք, մարդուն սիրտը, հոգին, անձը հոգեւոր ընդունակութիւններն են։ Երբ որ Աստուած կ'ըսէ. «Որդեակ իմ, քու սիրտդ ինծի տուր», ըսել կ'ուզէ՝ քու միտքդ ինծի տուր, քու զգացումներդ ինծի տուր, քու խիղճդ ինծի տուր, քու կամքդ ինծի տուր։ Ուրեմն այս սիրտը Աստուծոյ խօսքը կը մաքրէ։ Եւ Յիսուսի այս խօսքերէն յստակօրէն կը հասկնանք, թէ սրբութիւնը եւ ճշմարտութիւնը մէկտեղ են, մէկտեղ կը գտնուին։ Ո՞ւր։ Աստուածաշունչին մէջ։ Ճշմարտութիւն կ'ուզես, Աստուծոյ խօսքին մէջ է։ Քու անմահ հոգիիդ առնչութեամբ ճակատագրական հարցումներու պատասխան կ'ուզես, Աստուծոյ խօսքին մէջն է։ Ուրիշ տեղ պիտի չգտնես։ Սրբուիլ կ'ուզես, Աստուծոյ խօսքին միջոցով։ Եւ գործնականապէս ի՞նչպէս կարելի կը դառնայ։ Կարդալով, լսելով եւ մեր սրտին մէջ պահելով։ Աստուծոյ խօսքը մարդուն միտքը եւ կենցաղը խաւարէն հեռու կը պահէ։ Փուճ փիլիսոփայութիւններու եւ հերձուածողներու ետեւէ չ'երթար ան, որ Սուրբ Գիրք կը կարդայ։ Առասպելները որպէս ճշմարտութիւն բռնելով անոնց չի կառչիր ան, որ Սուրբ Գիրք կը կարդայ։ Ահռելի բան է խաւարը, ահռելի բան է։ Խաւարի մէջ բան մը չես կրնար տեսնել։ Մտքի խաւարը շատ աւելի ահռելի է։ Հետեւաբար Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւն ըլլալով մարդոց միտքը կը սրբէ եւ անոնք լոյսի մէջ կը քալեն։ Քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է ու իմ շաւիղներուս լոյս, կ'ըսէ Սաղմոսերգուն։ Երրորդ յատկութիւն, Աստուծոյ խօսքը բաժնելու յատկութիւն ունի։ Աստուծոյ խօսքը սուրի նմանցուած է։ Եփեսացիս 6-րդ գլուխին մէջ կ'ըսէ, առաքեալը հոն կ'ըսէ, կը կոչէ Աստուծոյ խօսքը հոգիին սուրը, որ Աստուծոյ խօսքն է։ Իսկ Եբրայեցւոց թուղթին հեղինակը հետեւեալ ձեւով կը նկարագրէ Աստուծոյ խօսքը. «Վասն զի Աստուծոյ խօսքը կենդանի է ու զօրեղ, եւ ամէն երկսայրի սուրէ»։ Սուր մըն է, որ երկու կողմէն կը կտրէ, իջած ատենը, ելած ատենը։ Կտրուկ է, որ կը թափանցէ մինչեւ շունչը ու ոգին եւ յօդուածները ու ծուծը բաժնելու, եւ կը քննէ սրտին խորհուրդները, մտածմունքները։ Ի՞նչ է սուրին կատարած գործը։ Բաժնել։ Ի՞նչը ինչէն կը բաժնէ։ Մեղքը մարդու սիրտէն կը բաժնէ։ Վերջացաւ, գործ չունիս հետս։ Մարդուն կեանքէն դուրս կը հանէ, որպէսզի մարդը ճշմարիտ ազատութեան մէջ ապրի։ Եթէ Որդին ձեզ ազատէ, ճշմարտապէս ազատ պիտի ըլլաք։ Ինչո՞ւ համար մարդիկ զանազան ունակութիւններու գերի դարձած են եւ անոնց կեանքերուն մէջ մեղքեր կան եւ այդ կեանքը շիտակ նպատակին չեն ծառայեր այդ կեանքերը։ Մեղքը արդէն նպատակէն շեղիլ կը նշանակէ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը մէկ կողմ դրուած է։ Մէկ կողմ։ Եւ եթէ ժամանակ ունին լսելու, գոց սիրտով կը լսեն։ Եկեղեցին մէջ նստած կը լսեն, աչքերնին բաց, բայց սիրտերնին գոց է, մտքերնին դուրսն է։ Ոչ թէ միայն կը բաժնէ մեղքը մեր կեանքերէն, այլ մեզ կը պահէ մեղանչելէ։ Իմ սրտիս մէջ պահեցի քու խօսքերդ, որպէսզի չմեղանչեմ քեզի դէմ, կ'ըսէ Սաղմոսերգուն։ Աստուծոյ խօսքը սայթաքելէ, անկումէ կը պահէ մեզ։ Կ'ըսէ. «Քու խօսքերդ սահելու վրայ եղողը հաստատեցին»։ Յովբ 4:4։ Ուրիշ շատ յատկութիւններու նմանցուած է Աստուծոյ խօսքը, հայելի նմանցուած է։ Անոր առջեւ մեր իսկական վիճակը կը տեսնենք։ Երբ մարդոց հետ կը խօսիս եւ ապաշխարութեան կը հրաւիրես, ես ի՞նչ ըրեր եմ որ, ես ի՞նչ չար գործ ըրած եմ որ պիտի ապաշխարեմ, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքին որպէս հայելի անոր առջեւ ինքզինքնին չեն տեսներ, ուրիշներու հետ կը բաղդատեն։ Անխարդախ կաթի նմանցուած է, հաւատքի մէջ աճելու համար, հոգեւոր կեանքի մէջ հասուննալու համար, որպէսզի տղայական բաները մէկդի դնենք։ Ինչ գեղեցիկ յատկութիւններ։ Հարցը, սակայն, ամենէն կարեւորը, ինչպէս ըսի, մեր դիրքորոշումն է Աստուածաշունչին հանդէպ։ Բոլոր մեր լսածները, ինչ ճշմարտութիւններ որ ձեզի ներկայացուցի, տեսութիւն կը մնան, եթէ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ մեր դիրքորոշումը ճիշդ չըլլայ։ Աստուած, սիրելիներ, իր խօսքը մեզի տուաւ ոչ թէ բարձին տակ դնելու համար, հապա կարդալու համար, ոչ թէ համբուրելու համար, որպէս թէ, գիտես, ես եկեղեցի գացի, համբուրեցի որպէս յարգանք։ Եթէ կ'ուզես զԱստուած յարգել, կարդա, կարդա, հնազանդէ, ոչ թէ համբուրէ, համբուրէ, վերջ ես ուզածիս պէս կեանք մը պիտի ապրիմ, ինծի մի խառնուիր։ Ինչ որ ես կ'ուզեմ։ Բայց համբուրելով ցոյց կու տայ, որ ինք հաւատարիմ քրիստոնեայ մըն է։ Աստուած իր խօսքը մեզի տուաւ, որպէսզի զինք ճանչնանք, անոր համար տուաւ, անոր միտքը հասկնալու համար տուաւ, անոր ծրագիրները հասկնալու համար տուաւ իր խօսքը։ Եւ նաեւ տուաւ որպէս կեանքի չափանիշ։ Եւ ընտրութիւնները մարդուն թողած է, ընտրութիւնը քուկդ է։ Զարմանալի երեւոյթ մը կայ, մարդիկ Սուրբ Գիրք չեն կարդար, գաղափարնին կու տան իրենց չկարդացած գիրքին մասին։ Ի՞նչ իրաւունքով։ Երբ մէկը Աստուածաշունչը չէ կարդացած, ի՞նչ իրաւունքով գաղափար պիտի տայ։ Ի՞նչ հիման վրայ։ Անհաւատները քիչ մը երբեմն խելքերնին չեն կրնար աշխատցնել։ Բան մը որ չես գիտեր, համը տեսած չես, ինչպէ՞ս քու գաղափարդ կու տաս։ Աջէն ձախէն բան մը լսեր է, է անի հրէական պատմութիւն է։ Սուրբ Գիրքը կենդանի Աստուծոյ խօսքն է, բայց չեն կարդար։ Գաղափար չունին, է անի առասպելներով լեցուն է։ Նոյան ջրհեղեղ եղեր, ջրհեղեղ եղեր։ Ատիկա ինչ առասպել է։ Անի լսեր է, այդ հիման վրայ գաղափար կու տայ։ Աստուածաշունչը միայն այդ չէ։ Պէտք է սերտես, պէտք է միտքդ զբաղեցնես եւ ճշմարտութիւնը ճանչնալու անկեղծութիւնը ունենայ մարդը։ Այնպէս որ իրաւունք չունի, ինչպէս որ օր մը համայնավարութեան ժամանակ Հայաստանի մէջ, երբ ամէն կողմ անաստուածութիւն կը քարոզէին, անհաւատի մէկը հանրութեան մէջ խօսած ատենը կը սկսի Սուրբ Գիրքի մասին խօսիլ, հրէական պատմութիւն է, առասպելներով լեցուն է, Աստուած չկայ, այն չկայ եւ այլն, եւ այլն։ Անդիէն ծերունի մը նարինջը կը հանէ գրպանէն, կը կեղուէ, կ'ուտէ, կ'ըսէ. «Պարոն, այս կերած նարինջիս համը ի՞նչպէս է»։ Կ'ըսէ. «Ես ինչէ՞ն գիտնամ, նարինջը ես չի կերայ»։ Ծերունին քաջութիւնը կ'ունենայ ըսելու. «Ի՞նչ իրաւունքով Սուրբ Գիրքի մասին գաղափարդ կու տաս, որ կարդացած չես, կարդացած չես»։ Աստուծոյ խօսքը կենդանի է, կենդանի, զօրեղ է, կեանք կու տայ, կեանք կու տայ։ Երբ կ'ընդունինք Աստուածաշունչը որպէս Աստուծոյ խօսքը, այն ատեն պիտի օրհնուինք եւ մեր սրտի խաղաղութիւնը պիտի վայելենք մեր սրտերու մէջ։ Իսկ եթէ մերժենք, դժբախտ արարածներ պիտի ըլլանք, ապերջանիկ եւ անխաղաղ կեանք մը պիտի ապրինք հոս երկրի վրայ եւ յաւիտենականութեան մէջ Աստուծմէ հեռու։ Փառք կու տանք Աստուծոյ խօսքին համար։ Որքան երախտապարտ ենք Մեսրոպի եւ իր ընկերներուն համար, որ հայերէնի թարգմանեցին Սուրբ Գիրքը։ Գիտէ՞ք ինչ էր նպատակը։ Անոնք քաջ յունարէն գիտէին եւ ըսին. «Ինչո՞ւ համար մեր ժողովուրդը այս գիրքը չգիտնայ, տգէտ ըլլայ»։ Ճիշդ այս նպատակաւ հայերէն տառերը փնտռելու ետեւէ ելաւ, Աստուած օգնեց յայտնութիւնով մը։ Նպատակնին Սուրբ Գիրքը թարգմանել էր եւ ամենալաւ թարգմանութիւնն է, անոր համար Թագուհի մարգարէութեանց թարգմանութիւն դրուած է։ Եւ այսօր մարդիկ պահարանի մէջ դրած են, որպէս զարդ դրած են, մինչդեռ թանկագին, արժէքաւոր բան մը ունինք մեր ձեռքերուն մէջ։ Համար մըն ալ կ'ուզեմ կարդալ եւ ատով վերջացնել։ 138-րդ Սաղմոսին երկրորդ համարն է։ Կ'ըսէ. «Երկրպագութիւն պիտի ընեմ դէպի քու սուրբ տաճարդ եւ քու անուանդ գոհութիւն պիտի մատուցանեմ, քու ողորմութեանդ ու ճշմարտութեանդ համար, վասն զի քու բոլոր անունէդ վեր մեծցուցիր քու խօսքդ»։ Քու բոլոր անունէդ վեր մեծցուցիր քու խօսքդ։ Ինչպէսի երկիւղածութեամբ մօտենալու ենք Աստուածաշունչին, Աստուծոյ խօսքին, որ իր անունէն վեր է։ Կրնա՞ք երեւակայել։ Իր խօսքը, Աստուծոյ խօսքը, քու անունէդ վեր է, կ'ըսէ Սաղմոսերգուն։ Յարգենք Աստուծոյ խօսքը։ Կ'ուզե՞ս յարգել Աստուծոյ խօսքը, բարձիդ տակ մի դներ, ոչ ալ համբուրէ միայն, լաւ են անոնք։ Կարդա, կարդա, պրպտէ, խորհէ եւ հնազանդինք անոր։ Թող ըլլայ, որ մենք ալ, ինչպէս ամէն օր մեր ֆիզիքական մարմինը կը սնուցանենք ուտելիքներով, այնպէս ալ այս խօսքով մեր հոգիները սնուցանենք, որպէսզի առողջ միտք ունենանք, հիւանդ միտք չունենանք եւ ճշմարիտ գաղափարներ կազմենք Աստուծոյ, անոր ծրագիրներուն եւ անոր յատկութիւններուն մասին։ Ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն, որ իր խօսքը մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, եւ այդ խօսքը, կ'ըսէ, ճրագ մըն է մեր ճամբուն, պիտի առաջնորդէ մեզի։ Երկրորդ, կենաց հաց է, կ'ըսէ, որ ամէն օր պէտք է կարդանք, ամէն օր ինչպէս հաց կ'ուտենք, ուտելու ենք նաեւ Աստուծոյ խօսքը, կարդալու ենք, եւ մեզի յաւիտենական կեանքի առաջնորդողն է, որ դէպի երկինքի այդ ճամբան ցոյց կու տայ մեզի։ 270-րդ երգը պիտի երգենք, այս երգին առաջին, երկրորդ եւ չորրորդ տուները պիտի երգենք։ Խօսքն է ճրագ իմ ոտքերուս, շարունակ լոյս կու տայ։ Խօսքն է ճրագ իմ ոտքերուս, շարունակ Որ արձակէն կը բխի դուրս, առուակ մը ճամբուս վրայ։ Խօսք գեղեցիկ ճամբուս վրայ, ճրագ փայլուն, առաջնորդցէ դէպի երկնային տուն։ Կենաց հացն է, որով կ'ապրինք, մաննան երկնային։ Քարտէսն է, զոր մեր ձեռք ունինք, ուր ճամբորդներ նային։ Խօսք գեղեցիկ ճամբուս վրայ, ճրագ փայլուն, առաջնորդցէ դէպի երկնային տուն։ Շնորհ տուր մեզ, Տէր, ուղին սորվինք, խօսքն այն իմաստութեան։ Պատուիրանաց միշտ հնազանդինք, հաւատքով մանկական։ Խօսք գեղեցիկ ճամբուս վրայ, ճրագ փայլուն, առաջնորդցէ դէպի երկնային տուն։ Այո, ով Տէր, քու խօսքդ մեր ոտքերուն ճրագ է, մեր շաւիղներուն լոյս։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք կու տանք խօսքիդ յատկութիւններուն համար, մեզ կը սրբէ, կը մաքրէ, մեղաւորին վերստին ծնունդ կու տայ, անոր հոգին կը կենդանացնէ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, փառք կու տանք։ Կ'աղօթենք, որ քու խօսքդ մեր սրտերուն մէջ միշտ տեղ գտնէ եւ ցանուի որպէս, Տէր, անապականացու խօսք, որպէսզի պտղաբեր ըլլայ, պտուղ բերէ։ Եւ այսպէսով քեզի փառք բերող զաւակներ ըլլանք։ Օրհնես բոլորս եւ, Տէր, արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ։ Փառքիդ համար Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։